am running for you.本日の夕食は稲葉の鶏大根、温めるだけです。このパックの写真がすごく美味しそうに見えたので2個買って1個キャンプで食べてみたんですけど、写真よりずっと小さな大根と鶏が入っててちょっとがっかりしました。でそのまま放っといたら賞味期限が切れちゃったので食します。できました。ゆかり好きの私はゆかりをかけてます。それではいただきます。I long for that feeling. Why did it have to go away? I long for that feeling. Remember everything you said. Had to go on dreaming, dreaming. 'Cause baby you are everywhere. I wish that you were. ゴンタくんからの風車
白い音、久しぶりに来ました、佐々岬。風の街から。すごい。クワガタだね。クワガタ。なんでクワガタなの？一番高いところだから風が抜けるんだ。クワガタと一緒に風強い。花粉がすっごい飛んでるの。もう目がやられてます。やばいです。全然桜ほとんど撮ってない。花粉にだけまみれています。輝いてます。キラキラ。70分です。Slow down, just
could slow down. Wish I could stop. Wish I could stop time. Wish I could slow down. Wish I could stop time. Wish I could slow down. Wish I could stop time. Wish I could stop time. Wish I could stop time. Wish I could slow down. Wish I could stop time. Wish I could slow down. Wish I could stop time. 写真家米美智子です。今大分県の由布院に来ています。後ろに見える山は、由布岳。地元の方は親しみを込めて由布山というふうに、皆さんおっしゃいますね。由布山と、桜並木と菜の花ですね。幸せな場所です。よいしょね。お天気も青空が出て、気持ちよく、今います。残念なのは向こうにガードレールと車駐車場があることです。朝から車いっぱい止まってて、これだけは避けられない。残念です。せめてなんか勝手だけど壁があったり木が植えてあると嬉しかった。絶対入るんだもんあそこ。観光写真ですけどね、ここはね。来てびっくり、思わず笑っちゃいました。京都が近いので水なすとしば漬けのお漬物を買いました。帰ったらビールのおつまみにするんだけど何時に帰れるかな。